Мария Алгач, тунемши влак, людык ждымылык школа, регион влак кокласы таңасымашты сенейнат. Колы кумши гыч кол индешимши июнь марте Мордовийшты черетан таңасымаш лийын. Мария Алгачапшым кок командар ален, иктыже изирак иготан, весыже кугу класслашты тунемши влак радам гыч лийын. Идырвезе влакым тӱрлӧ школла гыч чумыренат. Тыгай соревнованийыште мый уже кокымшо гана вием тергена. Тиде и оҥай лийын, и неле лийын, но мый сеҥен кертынна. И икымше местам налынна. Ынде мыланна кӱлеш Россий кӱкшытан верым, Россий кӱкшытан соревнованийыште вием тергаш. Мый шонена тышто сеҥена республикым сайын ончыкташ. И шуку пален налын кертына, у йолташым ӱчымын кертына машинна. Ӱдыр-рвезе-влак пожарный эстафета, кросс, акваторийыште кычал мутарыме пашам шуктымаш, илен лекме маршрут да моло таҥасымашкат ушненыт. Тыге Мариялан кок командыжат сеҥымаш дене пӧртылын.